Crazy woman. See as your body dey hot, you don play well well. See as you dey sweat. Eh? Blessing. Blessing. Yes. Abeg, come, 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 come. Carry am, go baff am. Eh? Pour am cold water for body, make him body cool. Excess of play. Every time your body dey hot. Every time your body dey hot. Your mother go just dey disturb me every time. Dey disturb me say ma go baff you, ma go baff you. Say your body dey hot. Every time your body dey hot. Stay here well well. Every time your mother go dey disturb me. Pour am cold water, pour am cold water. In fact, stay inside this fridge so that your body go cool. E shock you. Out of me and you, one go dey ground. Dead body go surplus. Aunty, I don put am for fridge o. Jesus! You don put which person for fridge? Mo gbé wọn handicap. Na him body dey hot every time. Body dey hot. Instead of me to go carry water, cold water dey pour am every time, every time, make kukuma dey for fridge so that him body go cold well. You put my pikin for fridge. You carry my pikin put inside fridge. I talk am say you be witch. Ah ah, wetin I do now?